There is a belief that the ancestors of the Lao people were Nagas, and they stayed to safeguard and deliver fortune to their descendants. In return, to show respect, now indigenous peoples incorporate images of Nagas into their lives. They have Nagas everywhere. At the temple, at home, on their houseware items, and on their clothes. ลายนาคปรากฏอยู่ในศิลปะเครื่องใช้ของชาวลาวมาแต่โบราณกาลเช่นอยู่ในผ้าแพรตำแล้วก็อยู่ในเครื่องปั้นเครื่องลอเครื่องขวดไม้สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนบอกความเชื่อถือของคนลาวมาแต่โบราณกาลแล้วก็เพราะว่าก็มีตำนานหลายอันกล่าวถึงว่าคนชาติเชื้อชาติลาวนี่อาจจะสืบเสื้อสายมาจากพญานาคในแม่น้ำของมาตัวเองเป็นลูกหลานฉะนั้นคนลาวก็จะมีจิตใจผูกพันกับลายนาคมันก็จึงไปปรากฏตัวอยู่ในสิ่งวัตถุต่างๆอ้อมข้างเขา The Naga symbol comes in different shapes and forms, and they are made of various materials related to various purposes and ceremonies. Here you see the monks and villagers making a boat in the form of a Naga, which is for the preparation of Okpansa festival, the ceremony for the end of the Buddha Lent. Textile is a major support for the Naga motif, which exists in many different styles. Each style has a name and a symbolic meaning, and the Lao believe they have different powers. ลายนาคที่พวกเขาตำอยู่ในผืนผ้าบ่แม่นเพียงเพื่อความงามแต่อย่างเดียวแต่ว่าแต่ละรูปทรงของนาคที่เขาตำล้วนแต่มีความหมายเพื่อส่งเสริมทางด้านจิตใจและความเชื่อถือของพวกเขาเช่นว่าลายนาคฟันหางแม่นเพื่อความอุดมสมบูรณ์ความหักของครอบครัวลายนาคสองหัวแม่นมือเพื่อปกปักรักษาความปลอดภัยให้พวกเขาส่วนลายนาคสูหางแม่นเพื่อขับไล่วิญญาณชั่วร้ายและสิ่งบ่ดีให้ห่างไกลจากตัวเฮา Weaving the Naga motif into cloth requires several work processes, from yarn making, spinning, dyeing, making the warp, setting up the loom, creating the pattern, and weaving the cloth. Traditionally, the body part of the Nagas is mostly woven in natural white yarn, with the crest predominating in powerful colours, which is to demonstrate the supernatural powers it possesses. The dyer must therefore prepare symbolic colours such as red, green, and gold. The Naga motif is created in Lao woven textiles using a number of techniques, such as supplementary weft and ikat. The following weaving demonstration uses the supplementary weft technique. Setting up the loom needs lots of time and patience. After making the warp, the weaver has to attach each yarn one by one to the weaving equipment. It is the fundamental process to give a perfect texture. All the yarn should be arranged in the right order and at the right tension. To create the Naga motif, the weaver should plan ahead. What technique will she apply? And if she will prepare the design by making an illustration or following the pattern from an ancient masterpiece. The weaver has to work carefully with the position of the design and with the numbers of threads. In making a motif, if the count of a single yarn is missed, the whole design will be wrong. She therefore has to concentrate on the counting with a lot of attention, especially for the first line of threads. To keep the motif repeatable, after picking up every line of motif, the weaver will store it into the long heddle. It works like a memory chip of a computer, that the weaver can get back to and reuse whenever she wants. To complete one Naga design might take several days, with the weaver repeating the same process of counting the yarns, picking up the design, and storing.
Weaving is a cultural heritage that has been passed down from mother to daughter for centuries. The tradition, which still continues today, is that when a daughter reaches the age of 6 years, she'll start learning to weave. Recently, many weaving studios and family cottage industries in Laos have also started to organize training courses in order to preserve and promote the tradition. เฮียนตำหูใหม่ๆก็จะเอาลายนาคมาเป็นตัวอย่างจากลายเก่าในผ้าก็จะมาเฮ็ดคืนอีกแล้วก็ประดิษฐ์เติมเสริมต่อสร้างตำหูลาวก็สามารถนำไส้ลายนาคนี่เฮ็ดอยู่ในลายเครื่องไส้ค่ะเจ้าอยู่ในลายผ้าเสื้อบ่สิ้นตีนสิ้นผ้าแพ้ฉะนั้นก็ยังเป็นเอกลักษณ์ให้ข้าเจ้านำเอามาเป็นประกอบอาชีพเอาลายนาคนี่สร้างเห็นได้ว่าลายนาคอยู่ในชุมชนคนลาวนี่มีชีวิตชีวาเป็นศิลปะอันสำคัญอยู่ในวิถีชีวิตของคนลาว There are also organizations and vocational centers that focus on helping women to develop professional skills. Courses on natural dyeing and weaving Naga motif are regularly provided in the capital city and in the provinces. The National Institute of Fine Arts also includes these symbolic Naga designs into study and practical curricula, which enables students to learn history, folktale, epics, and technical skill of the Naga motif. สวัสดีเฮาเป็นลูกลาวหลานลาวนาคเป็นสัญลักษณ์อัตลักษณ์ของคนลาวที่ว่าเห็นนาคแล้วเป็นประเทศลาวอัตลักษณ์ของประเทศลาวนาคลูกหลานเฮาอยากบ่อยากปวดบ่อยากเจ้าเรื่องบ่อยากเจ้าเรื่องประวัติศาสตร์บ่ฮู้จักประวัติศาสตร์บ่ฮู้จักพ่อแม่บ่ฮู้บรรพบุรุษฮู้จักประวัติศาสตร์ฮู้จักพ่อแม่ฮู้จักบรรพบุรุษและยังรักษาให้ลูกหลานสืบไว้ The Naga design is considered as one of the most delicate and prestigious patterns of now-woven textiles that every exceptional weaver should be able to do. ลายนาคในผ้าลาวยังเป็นศิลปวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาและยังคงจะสืบต่อพัฒนาไปในขอบเขตทั่วประเทศโดยแม่นผู้หญิงลาวนับล้านอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆเป็นผู้ดำเนินการและจะเป็นผู้ส่งต่อความรู้ความสามารถเหล่านี้ให้แก่ลูกหลานของเขาเจ้าสืบต่อไป The value of the Naga motif in Lao weaving is not only due to the technical intricacy, but also because the Nagas have been a part of Lao people's lives for many centuries. So this is not only a cultural heritage, but also a spiritual heritage of the Lao people.